Yıldızları susturan ressam çocuk. Yıldızların her birinin bir şarkısı olduğunu hiç duydunuz mu? Geceleri gökyüzüne baktığınızda aslında evrenin en büyük senfonisini dinlediğinizi. Peki ya, bir gün bu şarkı yavaş yavaş sessizliğe bürünseydi, önce en parlak yıldız sussa, sonra bir takım yıldızı. Küçük Kael, yıldızları herkesten daha çok seviyordu. Ama bilmediği bir şey vardı. Onun fırçasının her dokunuşu gökyüzünden bir notayı siliyordu. Bu, bir çocuğun sevgisinin farkında olmadan koca bir evreni nasıl sessizliğe boğduğunun ve sonra onu kurtarmak için çıktığı unutulmaz yolculuğun masalıdır. Hazırsanız, Kael'le birlikte Yıldızların Kaybolan şarkısının peşine düşelim. Hikayemize başlamadan önce kanalımıza abone olarak bize destek verebilir, en yeni hikayelerden ve daha birçok şeyden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hikayemize başlıyoruz. Şehir ışıklarının ulaşamadığı, gökyüzünün mürekkep gibi kara ve yıldızların elmas gibi parlak olduğu bir vadide, Kael adında küçük bir çocuk yaşardı. Kael'in en büyük tutkusu yıldızları izlemek ve onların resmini yapmaktı. Geceleri herkes uykuya daldığında o odasının penceresine oturur, saatlerce gökyüzünü seyrederdi. Vadideki herkes bilirdi ki bu yıldızlar sadece birer ışık topu değildi. Her bir yıldızın ve her bir takım yıldızının kendine ait, sadece kalbiyle dinleyenlerin duyabildiği bir şarkısı vardı. Bu göksel melodi vadiye huzur verir, ekinlerin daha iyi büyümesini sağlar ve insanlara güzel rüyalar hediye ederdi. Kael, resim yaparken bu müziği herkesten daha derinden hissederdi. Fırçasını tuvale her dokundurduğunda sanki yıldızların şarkısını boyalarına katıyor gibi olurdu. En büyük hayali bir gün bu göksel müziği resimlerine tam olarak aktarabilmekti. Bir gün büyük babasından kalma eski sandığı karıştırırken daha önce hiç görmediği bir kutu buldu. Kutuyu açtığında gözleri hayretle parladı. İçinde gecenin kendisi gibi parlayan, içinde minik yıldız pırıltıları olan boyalar ve ay ışığından yapılmış gibi duran tek bir fırça vardı. Bu sihirli bir resim setinden başka bir şey olamazdı. Kael, o gece büyük bir heyecanla penceresinin önüne oturdu. Gökyüzündeki en parlak yıldızı, çoban yıldızını gözüne kestirdi. Sihirli fırçasını parıldayan boyalara batırdı ve tuvaline ilk fırça darbesini vurdu. O an inanılmaz bir şey oldu. Fırçanın ucundan sadece renkler değil, çoban yıldızının o tatlı, huzur veren melodisi de akıyordu. Boya tuvalde yıldızın şeklini aldıkça, Kael odasının içinde yıldızın şarkısını net bir şekilde duymaya başladı. Resim bittiğinde karşısında duran şey bir tablodan çok daha fazlaydı. Adeta yaşayan, kendi kendine mırıldanan çoban yıldızının ruhunun bir parçasıydı. Ertesi gece vadideki insanlar bir tuhaflık fark etti. Çoban yıldızı gökyüzünde her zamanki gibi parlaktı ama şarkısı duyulmuyordu. Gökyüzü senfonisinde sanki bir enstrüman susmuş gibi tuhaf bir boşluk vardı. Kimse bunun nedenini anlayamadı. Kael ise odasındaki mırıldanan tablosuna bakıp gülümsüyordu. Yaptığı şeyin gökyüzünü nasıl etkilediğinden habersiz başarısının keyfini çıkarıyordu. Bir sonraki gece daha da cesur bir işe girişti. Bu defa büyük ayı takım yıldızının tamamını çizdi. Fırçası tuvalinde gezinirken odasını bu 7 yıldızın o derin, gümbürtülü ve bilge şarkısı doldurdu. Tablosu adeta bir koro gibiydi. Ama ertesi gece gökyüzündeki sessizlik daha da büyümüştü. Artık büyük ayı takım yıldızı da şarkı söylemiyordu. Vadinin üzerindeki o huzurlu melodi yerini endişelendirici bir sessizliğe bırakmaya başlamıştı. Geceleri ortaya çıkan hayvanlar huzursuzdu. Gece çiçekleri yapraklarını tam olarak açmıyordu.
Vadi dengesini kaybediyordu. Kayal bile artık gökyüzündeki o sessizliği fark etmeye başlamıştı ama odasındaki o harika şarkı söyleyen tablolarına o kadar hayrandı ki bu sessizliğin sebebi olabileceği aklının ucundan bile geçmiyordu. Bir sonraki gece Kayal en sevdiği takım yıldızlarından biri olan Avcı'yı çizmeye hazırlanırken odasını nazik ve gümüşü bir ışık doldurdu. Bu Ay Dede'nin ışığından başkası değildi. Kayal'in zihninde rüzgarın fısıltısı gibi yumuşak ve bilge bir ses yankılandı. "Küçük ressam," dedi Ay Dede'nin sesi. "Sanatın o kadar güzel, yıldızları olan sevgin o kadar derin ki onların ruhunu yakalamayı başardın. Ama bir ruhu yakaladığında onu ait olduğu yerden almış olursun. Onların şarkısını kendin için tuvaline hapsettiğinde onu tüm dünyadan çalmış oluyorsun." Ay Dede nazikçe gerçeği açıkladı. Yıldızların şarkısı sadece dinlemek için değildi. O şarkı toprağa can verir, geceye huzur katar ve tüm canlılara rüyalarında eşlik ederdi. Herkesin ve her şeyin o melodiye ihtiyacı vardı. Kayal, duydukları karşısında dona kaldı. Dehşet içinde odasındaki parıldayan ve mırıldanan tablolarına, sonra da dışarıdaki o güzel ama ürkütücü derecede sessiz gökyüzüne baktı. O an anladı. Kendi sanatı için, kendi sevgisi için farkında olmadan dünyanın müziğini çalıyordu. Kendi odasında özel bir konser yaratmıştı ama bedeli tüm evrenin senfonisini susturmak olmuştu. Kalbi büyük bir pişmanlıkla doldu. Ne yapması gerektiğini biliyordu. Bu onun için çok zor olsa da doğru olanı yapmalıydı. Şarkı söyleyen tablolarını teker teker kucağına aldı ve gecenin karanlığında dışarı çıktı. Önce çoban yıldızının tablosunu gökyüzündeki gerçek yıldıza doğru kaldırdı. Gözünden bir damla yaş süzülerken tuvalin yüzüne doğru nazikçe üfledi. Sihirli boya pırıl pırıl yıldız tozlarına dönüşerek havalandı ve gökyüzüne doğru yükseldi. Tozlar yıldıza ulaştığı an, o tanıdık tatlı melodi yeniden gökyüzünde yankılanmaya başladı. Çoban yıldızı yeniden şarkı söylüyordu. Kayal bunu her bir tablosu için teker teker yaptı. Büyük ayının rümbürtülü şarkısı, avcunun cesur melodisi, her biri ait olduğu yıldıza geri döndüğünde gökyüzü yeniden o muhteşem senfoniyle doldu. Vadiye derin bir huzur yayıldı. Kayal'in odasındaki sihirli tabloları artık yoktu. Ama o, dünyayı susturmak yerine ona müziğini geri vermenin getirdiği o büyük mutluluğu hissediyordu. Sihirli boya setini sandığa geri koydu ve kilitledi. Artık anlamıştı ki, gerçek bir sanatçı, güzelliği kendine saklayan değil, onu herkesle paylaşandı. O günden sonra Kayal, yıldızların resmini yapmayı bıraktı. Ama onlardan ilham almayı hiç bırakmadı. Bunun yerine yıldızların müziğini taklit eden bambudan minik flütler, rüzgarda yıldızlar gibi çınlayan ziller ve gecenin sessizliğini notalarla dolduran enstrümanlar yapmaya başladı. Vadideki diğer çocuklara da gökyüzünü sadece izlemeyi değil, onu dinlemeyi ve kendi enstrümanlarıyla yıldızların şarkısına eşlik etmeyi öğretti. Kayal artık yıldızları tuvaline hapseden bir ressam değil, onların müziğini yeryüzünde çoğaltan bir müzisyendi. Çünkü güzelliği sahiplenmenin değil, paylaşmanın en büyük sanat olduğunu öğrenmişti.